Tiga. Sajak Raja Wali, karya W.S. Rendra. Sebuah sangkar besi tidak bisa mengubah seekor Raja Wali menjadi seekor burung nuri. Raja Wali adalah pacar langit. Dan di dalam sangkar besi, Raja Wali merasa pasti bahwa langit akan selalu menanti. Langit tanpa Raja Wali adalah keluasan dan kebebasan tanpa sukma. 7 langit, 7 Raja Wali, 7 cakrawala, 7 pengembara. Raja Wali terbang tinggi, memasuki sepi, memandang dunia. Raja Wali di sangkar besi, duduk bertapa, mengolah hidupnya. Hidup adalah merjan-merjan kemungkinan yang terjadi dari keringat matahari. Tanpa kemantapan hati Raja Wali, mata kita hanya melihat fata morgana. Raja Wali terbang tinggi, membela langit dengan setia. Dan ia akan mematuk kedua matamu. Wahai kamu, pencemar langit yang durhaka! Jendela Ibu, karya Joko Pinurbo. Waktu itu, saya sedang mencari taksi untuk pulang. Entah dari arah mana munculnya, seorang sopir taksi tahu-tahu sudah memegang tangan saya, meminta saya segera masuk ke dalam taksinya. Saya duduk di jok belakang, membelakangi kenangan. Harum rindu membuat saya ingin lekas tiba di rumah. Minum kopi bersama senja di depan jendela. Ia sopir yang periang. Saat taksi dihajar kemacetan, ia bernyanyi-nyanyi sambil menggoyang-goyangkan kepalanya yang gundul. Tambah parah macetnya, tambah lantang nyanyinya, tambah goyang kepalanya. Sopir taksi tentu tak tahu, saya tak punya jendela yang layak dipersembahkan kepada senja. Jendela saya seperti hati saya, dingin, muram, ringkih, takut melihat senja tersungkur dan terkubur di cakrawala. Lama-lama saya mengantuk, kemudian tertidur. Taksi memasuki jalanan mulus dan lengang, melintasi deretan bangunan tua dengan jendela-jendela yang tertawa. Di tepi jalan berjajar pohon cemara. Di ranting-ranting cemara bertengger burung gereja. Laju taksi tiba-tiba melambat. Taksi berhenti di depan kedai kopi. "Mari ngopi dulu penumpang," ujar sopir taksi. "Baiklah sopir," saya menyahut. Aku berserah diri menuruti panggilan kopi. Di kedai kopi telah berkumpul beberapa sopir taksi beserta penumpang masing-masing. Mereka dilayani seorang perempuan tua yang keramahannya membuat orang ingin datang lagi ke kedainya. "Urip iki mung mampir ngopi," ucapnya seraya menghidangkan secangkir kopi di hadapan saya. Lalu
menepuk-nepuk pundak saya. Wajahnya yang damai dan matanya yang hangat segera mengingatkan saya pada ibu. Saya terbangun setelah sopir taksi menepuk-nepuk pundak saya. Taksi sudah sampai di depan rumah. Setelah saya membayar ongkos dan mengucapkan terima kasih, sopir tersenyum dan berkata, "Selamat bertemu senja di depan jendela penumpang." Saya berterima kasih kepada ibu yang diam-diam telah mengirimkan sebuah jendela kecil untuk saya. Pakai jendela, saya temukan di beranda. Saya tidak pangling dengan jendela itu. Jendela tercinta yang kacanya bisa memancarkan beragam warna. Ibu suka duduk di depan jendela itu malam-malam. Cahaya langit memantul biru pada kaca jendela. Ketika malam makin mekar dan sunyi kian semerbak, ibu melantunkan tembang Asmorodono dan mata ibu sesekali terpejam. Ibu menyanyikan tembang itu berulang-ulang sampai anak-anaknya tertidur lelap. Saya pasang jendela kiriman ibu di dinding kamar. Cahaya hitam pekat membalut kaca jendela. Perlahan muncullah cahaya remang diiringi suara burung dan gemericik air sungai. Jendela saya buka. Lalu saya duduk tenang ditemani secangkir kopi. Saya dan kopi terperangah ketika cahaya berubah terang. Tampaklah di seberang sana sungai kecil yang mengalir jernih di bawah langit senja. Di tepi sungai ada batu besar. Saya lihat sopir taksi saya sedang duduk bersila di atas batu besar itu, mengidungkan tembang Asmorodono kesukaan ibu. Kepalanya yang gundul berkilauan. Terima kasih.